Alustame aruteluga teemal Eesti jõukuse puu. Tutvustan põgusalt ennast, olen Hendrik Välja Eesti Metsa- ja Puidutööstuse Liidust ning tänast arutelu olen siin modereerimas. Ja räägime täpsemalt siis olukorrast, milles me täna Eestiga oleme. Et me oleme veendunud, et raske on olla rahulolev pidevas majanduslikus nappuses, aga kuidas oleks võimalik sellest välja tulla? Millised on need võimalikud ressursid ja lahendused, mida selleks kasutada ning mida saab iga inimene ise ära teha. Kõigepealt aga alustaksime kiiresti osalejate tutvustamisega. Palun igal ühel tutvustada lühidalt oma tausta ja võib-olla ka, et ka, mis ajendab sellisel teemal üldse kaasa rääkima. Minu nimi on Martin Arula. Olen Eesti Metsa- ja Puidutööstuse Liidu juhatuse esimees, aga see ei ole mu päris töö, et see on midagi, millest ma palka ei saa ja kaks aastat seda teen. Olen tegelikult saetööstur ja väga pikalt olnud, juhin Eesti suuruselt teist saetööstust ja olen metsaga seotud kogu elu. Et ajend on kindlasti olnud see, et viimase kahe aasta jooksul on tulnud tegeleda selliste liikmete huvide eest seismisega ja sinna juurde siis on tekinud arusaamine, et tegelikult küsimus ei ole Eestis nii-öelda majanduse mõttes ei ole küsimus ainult puidutöötlemise ettevõtetes vaid tervikuna majandusest arusaamises ja täna tahaks tutvustada mõningaid mõtteid sellest, mis nagu majanduse ja jõukusega seoses mul on. Nüüd kuulete paremini. Kuulete nüüd paremini, jah. Sinu nimi on Peeter Kornisev, olen Eesti Kaubandustööstuskoja teenuste valdkonnajuht. See nimi võib-olla teile isenest midagi ei ütle, aga ma juhin sellist osakonda, mis vastutab ettevõtjate heaks ärikontaktide arendamisega peamiselt siis ekspordi edendamise eesmärgil ja loomulikult me korraldame ka hästi palju koolitusi ja seminare erinevates teemades, mis seonduvad ekspordiga, tootlikkuse arendamisega, disainiga ja nii edasi ja selle koha peal olen nüüd olnud üle 6 aasta. Isiklikus mõttes on mul ka side puiduga olemas ja metsaga olen ka üks paljudest Eesti sellest väikemetsaomanikest, kellel on ütleme seal kuni 6 hektarit metsa ja metsaga on mul tehtud ja olen ka muus osas selline natukene metsafänn ja tegelikult siia paneeli sattusin ka huvitaval viisil, et see narratiiv, kuidas nagu metsaselts selle üles ehitas, oli väga selline huvitav, aga mõtlesin, et võtan ise kontakti, aga jõudnud ja siis mingi hetk võeti kaubanduskojaga kontakti, et kas me osaleksime siin paneelis ja olime lahkesti valmis seda tegema. Mind on kuulda? On kuulda. Mina olen siis Olavi Udam ja põhitöö on mul siis metsatalu pidamine, kõrda siis koos perega teame. Natukene metsamaali kasvatame metsataimi ja teeme kõikisugused metsatöid. Metsandustaasi on umbes 33 aastat. Siis samal ajal tegeleme ka metsaühistu. See metsaomanike koolitamise, õpetamise, aitamise ja kõige luutaolisega, mida iga ühistu ikkagi teeb. Ja samal ajal on siis ka puidumüügi keskuses, kus me aitame siis nii-öelda ühiselt metsaomanike puitu turustada Eestis eelkõige ja välja poole. Selline lühitalt on kivik. Ja miks ma täna siia tulin, oli see, et see teema isenesest on hästi südamelähedane olnud ja minul on võib-olla täna isegi kõige lihtsam sinna vastata, sest me täpselt iga kevad ju tohutu kulgad neid puid maha istutame, paneme kasvama neid jõukuse puid. Ja kuidas seda teha, sellel on mul oma teadmine olemas ja seda oleks siis mõistlik ka teistega jagada. Täname. Ja nendest tutvustusest juba tulidki välja need peamised suunad, mida me tahame täna käsitleda, et milleks on natukene majanduse üldisemat vaadet ka metsa- ja puidutööstusest laiemalt,
kuidas tekib jõukus, kuidas on need riigid, kellega me ennast võrdleme, jõudnud selle jõukuseni, kus nad täna on ja mida peaksime meie tegema. Millised on meie ressursside võimalused sinna jõudmiseks ja kuidas me saame neid rakendada ekspordi. Aga hakkame aruteluga otsast vaikselt peale ja räägiksime sellest, et kuidas üldse jõukus tekib ja nagu juba mainitud, kuidas on selle jõukuseni jõudnud riigid, kellega me ennast võrdleme. Ma annaksin sõna Martinile esmaltust. Üsna jah, selles mõttes ikkagi suured vahed on meie inimeste ja meie naabrite inimeste jõukuse tasemes sees ja kui nüüd nagu rahulikult mõelda selle peale, et kuidas siis see rootslane on või ka soomlane, et kuidas on tas ikkagi meist niivõrd palju jõukamad, kuidas seal inimeste üldine selline sissetuleku tase on ikkagi kordades kõrgem ja miks meil ikkagi Selveri kassapidaja saab 400 eurot kuus palka ja võibolla ei saa sedagi, et kus on need põhjused nagu kinni, et tegelikult on riikide jõukuse aluseks ikkagi loodus ja maavarad, kui me rahulikult seda Rootsi näidet vaatame, et aastat 300 kuni 400 tagasi nad hakkasid oma metallimaaki kaevandama targad nii-öelda juhtimisotsused tollaste valitsejate poolt lasid siis seda metallimaaki siis juba metalliks edasi töödelda ja kogu aeg on siis ikkagi nii-öelda meeleheitlikult eksporditud seda ja seda eksporditulu siis on tegelikult rahvaga jagatud. Et metallimaagist sai ühel hetkel masinatele sai külge elektroonika ühel hetkel ja tegelikult tekkisid täiesti uued tööstusharud ja inimesed nii-öelda said nendes ahelates tööd ja kui valitsejad on nutikad, siis nad ka tagavad selle, et see noh, nii-öelda riiki toodav väärtus ei jää nagu ühte kohta, vaid hajub või kenasti ühiskonnas laiali. Et mis Eesti probleem on kindlasti see, et me oleme viimase 800 aasta jooksul oleme erinevate okkupatsioonidel kannatanud ja tegelikult see jõukus tegelikult on Eestis olnud teatud hetkedel täiesti kumuleerunud olemas. Ainuke näda on see, et see on olnud siis nende maaomanike käes, mitte põlisrahva käes, vaid siis nii-öelda ütleme siis nende okkupantide käes, kes on siis selle sama loodusvaradega tehtud töö, ehk siis raske põllud pluss siis inimeste raske töö viljad on siis tegelikult eksportinud mingitel hetkedel, noh, see sama mõisnike lugu, et põllumajandussaadused ja edasi töödatud põllumajandussaadused viidis ju siit rahulikult Peterburi või mis iganes turgudele, seal toodi raha vastu ja sealt see jõukus tekkis. Häda on selles, et okkupatsioonid on meil vaheldunud ja kogu see kumuleerunud jõukus on meil ka ära kadunud. Aga ma tahan nagu veel kord korrata, et ükskõik millises riiki me tegelikult ei vaata, loodusvarad plus maavarad plus inimeste tootev töö ja nüüd nende loodud väärtuste eksportimine on see, mis on tegelikult riiki jõukust nagu sisse toomas. Et kui me perekonnaga võrdleme, siis perekond, kellel nii-öelda ema isa käivad väljaspool kodu tööl ja kellel jääb igapäevastest kuludest jääb nii-öelda tulusid on rohkem kui igapäevast kulusid, nende jõukus kasvab, et tegelikult ei ole nagu riigitasandel ka raske aru saada, et täpselt niimoodi käib see ka riigis, et need riigid, kellede väliskaubandus bilants on nagu positiivne, nendel on võimalik jõukuse kumuleerumine. Et kui me võtame siia tänase Eesti, siis meie tänase Eesti väliskaubandus bilants on tegelikult õrnalt negatiivne, seda bilantsi selle kõikides kaubagruppides välja arvatud puidu tooted me Eestis toome sisse väljaspoolt rohkem kaupu kui me ise ekspordime. Tegelikult tähendab seda, et me ei ole pikas vaates, ei ole nagu jätkusuutlikud ja lisaks on veel meil selles toredas valemis on veel see siis iga aasta on 1 miljard euro raha otse tulemas, et kui see 7 aasta pärast nagu ära võttes, me päris kindlasti ei ole mitte oma riigimajandusega nagu paranemas seisus, vaid me oleme halvenemas seisus. Et riigis koha peal raha ei teki meil omavahel või väärtust, nii-öelda jõukust ei teki, kui me omavahel seda raha vahetame. Kui me ei ole suutelised eksportima oma tooteid või teenusid, siis me pikas vaates jõukust ei kasvata. See on võibolla sissejuhatuseks nagu paras väikene võik. Ja ma tooksin selle nende jõukuse tekitamise juures veel ütleme rohkem esile, siin sai ära nimetatud ka see inimeste töö
aga ma tooksin just selle poole veel rohkem nagu esile, mis on seotud, ütleme, selle jõukuse tekitamises inimestega ja inimeste haridusega, et noh, siin eelkõneleja tõi näite Soomest ja Rootsist, et kuidas noh, nendel on see metsaressurss, maavarade ressurss ja nad on seda nagu väga hästi suutnud ära kasutada ja niimoodi jõukust tekitada, aga noh, me võime võrrelda ennast ka Mongooliaga või Brasiiliaga. Mongoolias on, ütleme, seal on maavaradest on 90% Mendelejevi tabelist, ometigi nad on maailmas jõukuselt nagu noh, elatustasemelt ka nagu madalamal, ütleme siis noh, Brasiiliasse samamoodi vihmametsades need indiaanlased, samamoodi nad ei ole nagu suutnud seda jõukust nagu enda kasuks nagu pöörata, et see nagu just see inimese aspekt selle jõukuse tekitamisel ja see targa majandamise aspekt on äärmiselt oluline. Võttes veel ühe näite, et Holland on ka ju väga arenenud riik, kus tegelikult ütleme, noh, metsa ei ole, seal on küll tegelikult suhteliselt head põllumaad, aga kui nii vaadata, et kuidas hollandased on suutnud seda jõukust tekitada, nad on suutnud, ütleme siis, seda ressurssi nagu liigutada ühest kohast teise, olles ise siis sellised sentraalsed nagu kauplejad, et ma arvan, et siin just see oluline aspekt ja müügivõimekuse aspekt on hästi oluline selle jõukuse tekitamise juures ka. Ma natukene selle Hollandi suhtes hästi pisut oponeerin, et kui ma enne nagu väitsin, et ikkagi maavarad on, maa- ja loodusvarad on kõikide riikide jõukuse allikaks, et Holland on olnud ajalooliselt eriti edukas kolonisaator, et kui me vaatame, keda nad on koloniseerinud, et nad tegelikult on, kui neil endal ei ole, siis nad on teistelt riisunud, et selles mõttes Hollandi selline noh, kuninglik jõukus on ikkagi tegelikult varguse või varastamisega nii-öelda tekkinud ja see on väga paljude teiste riikide puhul ka, et ikkagi loodus ja maavarade juurde jõuame, kui endal ei ole, võtad siis teise käest. No mina toetaksin Peteri seisukohta siin, et see loodusvarade kasutamise tarkus on ka väga tähtis siin ja see sama olge tänasel põhjus, miks ma tahaks siin olla, et targalt kasutades seda ressurssi me teeme endale jõukust, aga kui me seda lihtsalt raiskame, või kasutame mitte mõistlikult, siis meil ei tulegi seda jõukust. Antud juhul mina mõtlen, et meie kõige suurem rikkus on pigem maa, mis või on võimeline tootma. Ja see loodusvara meil on ja ka see kliimavõik, mis meil siin on. Loodusvaradest on meil mets ja meil on veel palju siit asju. Ja ega rootslaste metallitööstusareng ei saanud võimalik olla ilma metsata, sest ega tollal ju tehti sütt, sest ilma sööta ei saanud jälle metalli suletada ja nii edasi. Samas on ka ju maailmast mitmedki näiteid, kus loodusvarade nii-öelda ebamõistlik, no ei saa öelda, et ebamõistliku kasutamisega, aga suure kasutamisega on ise endale lõpuks kaupiski kahju tekitatud. Siit kui mõtselt Inglismaa ju samamoodi suure metallitööstusega raiuti kõik metsad maha. Ja te olidki seal metsad seda otsa ja teine näide on ju Sitsiilias, kus samamoodi endine Itaalia viljasal metsade maha raiumise järel muutus ka maa mitte vilja kandvaks, eks see tähendab, et tarkus loodusvarasid kasutada on ka väga tähtis. Ja kasutamata jätmine on sama rumal kui liigne kasutamine, eks see tasakaalu kohta vaja alati leida igas ühiskonnas, igal inimese enda sees ka.